Il neigeait à gros flocons, ces gros flocons blancs que les enfants s'amusent à attraper la bouche ouverte vers le ciel. Ces gros flocons qui forment d'épais tapis de neige, comme celui qui se formait au pied d'un certain jeune homme. Son épais fendit l'air glacé, parfaitement maîtrisé. Il fermait les yeux, concentré sur le moindre de ses mouvements, ou de la moindre de ses respirations. Tout était dans le contrôle. Voilà ce qu'il se répétait. La lame siffla à nouveau, plus rapidement encore, puis encore. Le jeune homme enchaînait les coups si vite que le bandeau jaune qui lui saignait le front volait au même rythme que la lame. Soudain, il se stoppa. Ses muscles se contractèrent à leur maximum, concentrant toute sa force et son énergie dans sa lame, en trouvant ainsi les portes de sa psyché. Ses yeux d'un bleu profond s'ouvrirent et s'éclairèrent d'une lumière surnaturelle. Et alors qu'il s'apprêtait à asséner son coup ultime, une chose froide et mouillée vient s'écraser sur son visage, brisant toute sa concentration. Théo poussa un cri de colère et de surprise, et chercha frénétiquement des yeux le coupable. Ou plutôt en l'occurrence les coupables. Icy et Shin gloussaient tels des enfants fiers de leur farce, derrière le muret de la cour où Théo s'entraînait plus tôt. Le paladin lâcha son épée dans la neige, puis prit une poignée de neige avant de se ruer vers son ami et son invocation en hurlant. Les deux êtres élémentaires le regardèrent en riant avant de riposter de plus belle. Grandleg discutait joyeusement avec le tenancier de l'auberge, où lui et ses amis avaient décidé de faire halte pour quelques jours. Alors que la discussion tournait autour de la légendaire bière naine, l'aubergiste s'arrêta de parler, son regard se fixant à travers la fenêtre. « Maître Nain, ne serait-ce pas vos amis dans la cour ?» dit l'aubergiste avec un sourire. Grandleg suivit son regard et découvrit ses compagnons batailler férocement dans la neige. Un sourire attendri effleura ses lèvres. Il attrapa la cape doublée de fourrure qui reposait à côté de lui et l'enfila. « En effet, ces inconscients vont tomber malades avec ce front, » dit le nain avec un sourire. Il sortit de l'auberge, suivi de près par Eden qui s'empressa d'aller se rouler dans la neige, provoquant un autre sourire attendri chez le nain. Il s'avança vers ses amis et les interpella. « Théo, Shin, vous allez tomber mal... » Tout comme Théo quelques minutes plus tôt, une grosse poignée de neige vint lui exploser au visage, lancée par le paladin. « Viens te battre, Grandleg, c'était un nain !» vociféra le paladin. Le nain hésita. « Non, il ne céderait... »« Allez, viens, Grum, on est bien !» s'exclama Shin dans un éclat de rire. L'âme d'enfant du nain refit soudainement surface, en entendant la réplique innocente de son ami archer. Ses lèvres sourlèrent sous sa barbe. Il prit à deux mains une grosse quantité de neige. « Si vous saviez, mais si vous saviez, vous allez vraiment, mais alors vraiment le regretter !» cria le nain avec un sourire joyeux. Il se lança dans la bataille, mitraillant à tour de rôle le paladin et le demi-élémentaire, et ces derniers se défendaient férocement. Théo s'était trouvé un arbre contre lequel il pouvait s'abriter, près d'une butte de neige, lui donnant ainsi une bonne réserve de munitions. Mais pas une assez large protection pour sa carrure. Shin, quant à lui, était positionné derrière l'un des murs de la grange de l'auberge et profitait d'une vue assez large de la situation et de ses cibles. Assis sur son épaule, générait au fur et à mesure de ses besoins des plus ou moins grandes quantités de neige, donnant en demi-élémentaire une source presque infinie de munitions. « Shin, tu triches !» cria Théo avant de se prendre encore une fois une boule de neige, à laquelle il riposta avec ardeur, accompagné de Grandleg. Ce dernier s'était trouvé un poste derrière le muret de la cour, où grâce à sa petite taille, il pouvait lancer de la neige et en ramasser tout en restant debout. Et il s'en donnait à cœur joie. Soudain, une sorte de boule de fourrure, de tissu et de poils grelottantes d'un rouge fluo, contrastant avec la neige, s'avança en vacillant dans la cour. « Oh, vous n'avez pas fini vos conneries !» hurla Balthazar entre un reniflement et un claquement de dents. Ses trois compagnons le fixèrent, puis se regardèrent d'un air malicieux, avant de mitrailler aussi soudainement que rapidement leur ami mage. Ce dernier se recroquevilla sur lui-même, protégeant son visage avec son manteau de fourrure, tandis qu'un cercle de flammes apparaissait autour de lui, réduisant à l'état de flaque la moindre boule de neige osant s'approcher de lui. Ses amis s'opèrent leur assaut, en voyant la défense très efficace du mage. Balthazar releva la tête, renifla, puis lança, outré, d'une voix rendue nasillarde par la maladie, un flot de jurons,
envers ses compagnons. Bande de traîtres, vous pensez qu'à la queue à la castagne de toute façon. Vous méritez de m'avoir comme traite. Vous n'êtes que des darés. Vous périr d'été, de banderais. S'égosillait Bob alors que ses amis partaient dans un long fou rire. Voyant que ces menaces n'avaient aucun effet, le mage souffla avec exagération, renifla et fit demi-tour dans toute sa dignité, non sans claquer les dents. Shin regarda malicieusement le dos de son ami et commença à viser, quand le cri perçant du brun retentit. « Espérez pas m'avoir de dos, bande de lâches !» Il laissa retomber son bras avec un sourire caché sous son masque. Il échangea un rapide « I fine » avec son invocation, avant de faire signe au reste de ses amis. Le froid commençait à se faire vraiment sentir, et même Grundlek, capable pourtant de résister à de très basses températures, sentait l'air glacé passer à travers sa peau. D'un signe de tête et d'un accord tacite, les 3 compagnons se relevèrent et suivirent leur ami vers l'auberge. Ils y seraient au chaud, avec une bonne boisson brûlante qui leur réchaufferait les mains et la gorge. Ils pourraient discuter de tout leur saoul autour du feu en réchauffant leurs plis glacés par leur glorieuse bataille dans la neige. Car après tout, c'était ça l'esprit de l'hiver, la morsure revigorante du froid, alliée à la douce et réconfortante chaleur.